Hérna ætlum við að skoða stillingarnar á forritinu saman og það er að byrja maður að opna þetta sjálfsögðu forritið, fer í litla stýrihjólið, smellir á það, að þá sér maður hvaða stillingar eru hérna í gangi. Það er að stækka hann að glugga, sjá hvort að við getum það. Nei, geta ekki. Alla vona, að hérna eru svona hvaða stillingar maður vil hafa og þetta eru almennar stillingar. Viltu byrja bara að starta Zoom þegar þú starta Windows og svo svona alls konar litlir hlutir þurfum okkar sér ekki að fara í þá alla. Viltu láta minna það á fundin? Ég til dæmis með að minna mig á fundin 15 mínútur áður en byrjar sem ég finnst alveg ágætt. Og ef þú vilt nota tvo skjái og ég mælir hana með því, það er miklu þægilegra með tvo skjái, þannig að ef þú getur tengt skjái við, þá haki ég við hér. Ég er ekki með tvo skjái á augnablikinu. Og í raun og finnst mér þetta óþægilegt að byrja með fullan skjá, full screen, þegar maður er að byrja. Þannig að, og líka þetta, ég hef þetta er minni mig default á, þannig að ég tek þetta af. Ég vil ekki fá full screen, ég vil þetta stýrt hvort að skjárin hjá mér séu lítill eða stór. Þannig að þetta er svona bara hefur með hvernig maður er að deila efninu og þægilega erum við tvo skjái, mælum með því. Þannig að þá myndum að raka við hér. Og þannig að þetta er svona eitthvað svona sem að þið þurfum bara að fara í gegnum. Þetta er með vídeóin. Þá er þetta kamerana sem að maður nota. Ég er að nota núna kameru, webkameru sem ég tengi við þannig að maður getur valið á milli. Viltu leifa hátíð sem eru þetta meiri gæði í upptöku en stærri skjöl. Þannig að það er spurning hvernig maður nota þetta. Þetta er betra að vera með stærri skjöl og betri gæði, þannig ég mæli svo sem með því. Og hérna getið svona stillt upp alltaf að, eins og mjög nauðsynlegt að hafa alltaf að láta nöfn viðkomandi eða það sem er á fundunum birtast. Alltaf að hafa vídeo slökkt þegar ég sjálf kem inn, þá myndi ég kveikja því, það eru þar kannski ekki vitlaust. Maður þurfa að byrja að kveikja því. Alltaf að sýna video preview þegar maður kemur inn, já. Og spotlight með video of enna speak, þetta er möguleiki sem er í Zoom þannig að sá sem að ef maður er með stillt á enna speaker view þá getur það svona stækka maður og fyllir út skjáin. Þetta er hljóðið og þetta er auðvitað bara stillingaratrið og hvaða hljóð. Það er mjög algengt að maður sé með, maður þarf auðvitað að velja það sem er besta hljóðið. Í þessu tilfelli hjá mér þá er ég með valrunar Sema System og internal microphone eða það sem er í tölunni, en það er léleg hljóðupptaka því, en það er fín í webkamerunni minni, þess vegna er ég með hana. Þannig að, og þetta er svona til að testa, sem er hann mjög þægilegt að maður getur líka gert það inn í forritinu. Þannig að, test speaker, þá kom, heyrir maður það, já, flott. Þannig að, þetta er svona bara alls konar hluti sem að bara hver og einn vera að fara í gegn. Ég myndi að sé að hafa allt að haka við þetta. Automatically join audio by computer when joining a meeting. Það er eiginlega að því þú ert að nota hljóðið í gegnum tölvuna væntanlega. Það er hennar hægt að vera með í síma líka. En þá tekur maður það í gegnum hljóðið. Þetta er svona tjattið. Viltu bara hvernig þú vilt hafa það stillt? Ég hef svo sem aldrei, þetta er líklega default stillingarnar, ég hef aldrei pressað svo sem, eða svona pælt í nákvæmlega hvað það er. Þetta er að vilt breyta bakgrunnum. Þetta er ef maður að taka upp, ef maður að taka upp local recording, það þýðir það að það sem þú tekur upp, það fer á tölvuna þína. Þannig að hérna mynduru, eins og hjá mér, þá er ég mynda með staðinn hérna á harðardisknum sem ég myndi vilja allar upptökur færa á. Þannig að ef ég breyta þessu, þá auðvitað velja mér, í dag er ég að nota þessa möppu, þannig ég ætla að vera með hana og þá er allt sem að ég geri hér. Sjöst, ef ég myndi vilja taka upp upptökunar eða fundina, fjárfundina, þá vistast það í þessa möppu. Cloud recording, að það er því það að það sem þú tekur upp, það vistast í skýinu hjá Zoom og þetta er auðvitað bara hægt í gegnum HI-aðganginn. Þannig að þú ert með
ókeypis aðgang, þá getur þú bara verið með lokal, svo þannig að vissast sjálfkrafa tölun hjá þér. Hérna er hægt að breyta prófílum sínum og hvernig áskriftin mann sér og annað slíkt. Og þessi sló tekur mann yfir í Vavra inn á svæði manns hjá Zoom þar. Þannig að ég ætla að skoða það í annari upptöku hvernig maður breytir prófílum. Þetta er svona bara staðreyndir. Þetta er ef það eru bara að þú vilt senda ykkur endurgjöf, ykkur að koma tillögur um ykkur að breytingar. Þetta er svona sem sagt sjórkötar, hvernig við notum lyklaborðið til að flýta fyrir okkur. Þannig að hérna er þetta að breyta því, fara breyta á milli, eins og hérna til dæmis maður nota vola mikið á fundum. Þannig að svona fyrir á milli speaker view sem er sjónu, þá stækkar viðkomandi sem er að tala, og gallery view þá sérðu alla. Þannig að þá getur við verið með flýtiskeparnir alt F1, alt F2 til að fara hann á milli. Þannig að þessu getur við breytt. Og þetta er sérstaklega þægilegt hérna með start stop video, því að þú ætlar að taka upp eða annars slíkt, þá getur það verið mjög þægilegt. Og þetta er svona aðgengi, þannig að þetta þeir sem að getur stækkað stafi og annars slíkt. Þannig að þetta er bara svona fyrir já, hvernig einn með það. Og það eru raunar, ef maður fer inn á, sem við ætlum að skoða á eftir, advanced features, þá fer maður inn á Vafran og prófílið sinn þar, og þar getur maður verið með meiri stillingar. Þannig að ég ætla að skoða það í annar upptöku.